Halo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kembali lagi di channel Jabra Mekanik Kilur kita mengerjakan mobil Nissan Teana V6 Mobil mewah ini lur Ini servis ringan saja lur Ganti oli, filter oli dan juga nanti di cek krim Sama cek cek mesin apakah uh, ada yang aneh lur Oke lor, kita masuk ke dalam mobil mewah ini mobil tumpangannya para DPR. Oke lur mobil ini termasuk mobil yang kilometernya masih rendah ya lur. Mobil keluaran 2009. Kilometer masih 70.000. Untuk interiornya kayak gini. Nah itu uh, head unitnya ngeblank Tadi sama si customernya disuruh ngecek sekalian, kenapa audionya kok ngebleng kayak gitu. oke lor coba kita starter awal bismillah. Nah, mantap! Ini RPM-nya masih normal, tapi ada indikator penggantian oli dan filter oli, dan itu ban roda juga ada indikator untuk maintenance nya lor nanti kita reset sekalian ini coba tak goyang-goyangkan setirnya kayak gini kerasa ada kayak seperti kocak lur di teksturnya lor kemudian menuju ke ruang mesinnya lor seperti ini bersih sepertinya masih terawat telur untuk mesinnya lur. Um, kilometernya aja masih 70.000. Seperti dugaan saya tadi lur, pas tak kocak rodanya sebelah kanan itu ada terasa kayak kocak di long tirutnya lur. Kemudian pas tak cek area shock breaker depannya ini lur ditemukan bumper bonnya sudah jebol kayak gini lur karetnya itu menandakan shock breaker depan mulai lemah lur. Nah ini rodanya sudah. Cek kak rem, kak cek rem. Kak mau cek krim lur. Kayak oh ini kampas remnya sepertinya ya masih lumayan lah lur. Belum tipis-tipis amat nah letelah tak cek kok di area putri pusatnya jebol kayak gitu lor karetnya sudah jebol untuk putri pusatnya lor nah ini untuk kampas rem depannya lor seperti ini lor ini ketebalannya kurang lebih 4 mm lor dengan limit 2 mili mm, jadi kita bersihkan dan kita pasang lagi lor. kemudian untuk kampas rem belakang lur ini sudah tak buka dan ini lumayan tipis lur ya ini sekitar kurang lebih 3 milian lur dengan limit sama 2 mili jadi ya kita bersihkan dulu ini boot drive shaft yang jebol lur inner lur dan area underbody ada kebocoran di mesin itu lur seal rocker covernya rembes kemudian ke seal crankshaft belakang juga ada rembesan kayak gini lur sudah basah di seal crankshaft depan tak center-center ini tak video juga ada rembesan oli lur di sil depannya lur Nah, ini untuk kampas rem depan sebelah kiri lur, kurang lebih sama seperti yang sebelah kanan tadi lur Nah ini kebocoran seal crank shaft belakang tadi lur Lumayan berat pekerjaannya lur Kalau ganti seal crank shaft. Sekalian naik ke atas Sekalian kita ganti olinya lur Kita tap oli mesinnya ini lur tidak lupa ini filter olinya juga kita buka juga kita ganti dengan yang baru. Setelah oli mesin kita ta filter oli yang baru kita pasang, selanjutnya kita isi oli yang baru lur. Kemudian kita juga membersihkan throttle bodinya lur itu sudah kotor kayak gini. Kita semprot pakai cairan pembersih throttle kayak gitu lho, kita semprot-semprot dulu nanti baru kita basuh dan bilas nah ini ternyata filter udaranya juga sudah jelek kayak gitu lho, dan kotor sekali kita sarankan untuk ganti saja filter udaranya dengan yang baru lur.